Дариға Нұрсұлтанқызы Назарбаеваны Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы қызметіне сайлауды ұсынамын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Сұрақтар бар ма? Жоқ. Дариға Нұрсұлтанқызына сұрақтарыңыз бар ма, құрметті депутаттар? Кандидаттың сөз сөйлеуінің қажеттілігі бар ма? Қалай дейсіздер? Конституцияға сәйкес сенат төрағасы жасырын дауыс беру арқылы сайланады. Осы сайлау өткізер алдында бұл мәселе бойынша сөз алғысы келетін депутаттар бар ма? Депутат Құлмұхаммед. Ең үлкен лауазымды қызметтерді абыроймен атқарған тәжірибелі қайраткер, саясаттанушы, ғалым, есімі елге де шет елдерге де танымал тұлға. Қолдауларыңызды өтінемін. Жақтағандар 48, қарсы болғандар жоқ, қалыс қалғандар жоқ. Мен сүйікті отанымыздың гүлденуі үшін бар күш-жігерімді, білімі мен тәжірибемді жұмсаймын.